Assalamualaikum kaum syedara, saleuem seumapa di dalam syaé. Saleuem ukhuwah leupah mulia, sambot syedara ngon ikhlas até. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara-syedara ulôn tuan banmandum, bak watée nyang beurbahagia nyoe ka meurumpok lom geutanyoe disinoe dalam rangka tadeungoe lôn tuan baca syaé-syaé. Beutôi. Nyoe nyang peunteng geupike, inoe sapoe lom? Inoe kon ingat keu jasa nyak Ojan Modus. Ingat keu jasa. Peue jasa geuingat? Oh, memang geutaeu lé nyoe. Nyan, saboh syaé ingat keu jasa nyak Ojan Modus. Nyan. Jadi mudah-mudahan lôn tuan baca, droeneuh deungoe inan beujeuet keu hiburan. Ingat keu jasa. Assalamualaikum, tanglong ukhuwah, keu rakan sahabat sigoe lôn sapa. Keu cék media nyang baca madah, lheueh nyan lôn kulah keu ayah muda. Keu Cut Lem Marjan taboh lam capah, pasoe dalam glah keu Bapak TA, Teungku Samuti lôn bri siulah, nyang ka meuruwah Subuki peuhaba. Sayang that padé tangke ka patah, ka béh dum reubah wab angén doda, haba peuingat keunoe lôn surah, pat-pat hana paih neubri komentar. Meunyoe na beutôi neucok faedah, meunyoe na salah neutiek lam paya, kata pujangga atawa peupatah, meunoe geupeugah dalam calitra, beuna tagaséh paman ayah, ureuëng peuleumah donya bak gata, dari lam kandong gata geupapa, dak apoh apa hana geukira. Nyan beutôi. Beutôi, beutôi. Jadi jasa poma nyang peureulée ingat. Poma, beutôi. Karena di mak cukup brat nah. Cukup brat, bak papa dari ubeut. Dari ubeut meutanyoe. Sampoe ka. Di ureuëng agam siat itoh ié aneuk. Ka. Ho ka ma itu. Nyoe ka ipeuék, oke. Ya, tapi ureuëng inong rayeuk that saba. Rayeuk that saba. Jadi maka banmandum geutanyoe kan? Beutôi, beutôi. Banmandum geutanyoe harôh taingat keu jasa poma dan wajéb bagi geutanyoe tabalah. Bék ka kaya, ka hana taeu lé mak kan? Beuna tagaséh poma ngon ayah, ureuëng peuleumah donya bak gata, dari lam kandong gata geupapa, dak apoh apa hana geukira, geuéh pih hanjeuet, geuduek pih susah, óh geubot langkah that brat teurasa, sikureueng buleuen poma meuilah, sampoe ka jeulaih u donya gata. Bajée ngon luweue sabe poma rhah, hantom geupeugah sakét anggota. Óh watée beungoh ayah ka leupah, jak mita nafakah geubri keu gata. Sabe tieb uroe geujak tueng upah, ngon reuôh-reuôh bak geukeurija, deumi keu aneuk geusaba ayah, adak pih reubah dalam blang raya. Geujok sikula gata ngon ceudah, bék sampoe susah geujok beuet pih na. Dari SD phon sampoe madrasah, sambong kuliah mita sarjana. Óh ban ka jaya gata cit ka glah, keudeh talangkah u nanggroe luwa, tinggai disinoe poma ngon ayah, meuthon-thon susah hana tagisa. Peureunah geudeungoe haba gob peugah, ka tameunikah gata aneuëk na, hana troh haba bak poma ngon yah, meusurat basa takirém hana. Betul, betul. Seudeh kan? Seudeh, ya. Oh, ka seunang, tameukawen di luwa nanggroe. Betul. Han tabri haba keu mak. Rihon di poma hana pat peugah, kadang cit beuka tijoh ie mata. Poma meudoa sabe bak Allah, bék sampoe susah gata di luwa. Beuna taingat jasa mak ngon yah, dak hana ék balah beuna tahareuga. Moto nyang mewah, hareuta meulimpah, rumoh nyang meugah, geuharab hana. Ulôn koh rika ngon alhamdulillah, ka roh lôn surah panyang calitra, sigoe peutroh sapoe Al-Fatihah. Niet hai sahabat keu ureuëng cik dua. Nyan beukayém takheun Fatihah, sigoe-sigoe troh sapoe kan. Betul. Jadi keupada ureuëng-ureuëng cik tanyoe, ureuëng-ureuëng nyang ka hana lé. Betul. Seudeh lé tabaca nyoe kan. Karena memang mandum cit tinggai yah geutanyoe, hék cit bak geupeulara geutanyoe, peurayeuk geutanyoe. Dari ubit sampai ke rayeuk. Sekian dari Nyak Ojan Modus. Jinoe tasambong lom, syair-syair lôn tuan baca lom nyang ka troh keunoe, mulai dari bunoe sampai an jinoe, syair-syair na nyang seudeh, na nyang geumbira. Beutôi. Óh lheueh nyan lom jinoe nyan tabaca lom nyang laén, ata baca-baca ju. Oh, inoe rihon keu poma Mukhlis Khobda. Judul Rihon keu Poma. Rihon keu Poma. Saleuem mulaan, assalamualaikum, keu bandum kawöm agam ngon dara. Yoh goh tatamong u dalam pantôn, saleuem mula phôn teuntèe keuh beuna. Alhamdulillah, tapujoe Rabbon nyang Maha Agong, sidroe nyang Esa. Seulaweuet saleuem takirém langsong geunaséh Rabbon Rasul mulia. Saleuem keu gurèe dilèe lôn suson, ubena kawöm tuha ngon muda, nyang na di kota, peue keuh di gampông, saleuem dari lôn bandum seureuta. Bacut lôn tuléh, ca-e lôn suson, dari até lôn bacut lôn rika, mupat na kureueng, kadang na sidroe, meu'ah keu ulôn, wahé syedara. Kadang na silap, eunteuk hai amphon, maka awai phon meu'ah beusigra. Risalah haba jinoe lôn peuphon, meukeusut alôn dalam calitra. Ka padum na treb até lôn rihon, teuingat poma lôn hideh di desa. Até meugundah, reusah jiék tron, sabe até lôn ingat keu poma. Tamat SMP lôn keubah gampông, seureuta poma lôn deungon ayah na, bukon keuh beungéh ngon keu syiek duson. Tujuan di lôn sambong SMA, tamat SMA teuma hai kawöm, Keurija di lôn inoe di Banda, ka jareueng meuwoe keudeh u gampông, maka jeuet di lôn meusen keu poma. Oh. Ha, inoe di Banda, kan? Inoe di Banda, Pak Haji. Wahé poma bintang até lôn, meusen that ulôn keu droeneuh ma, neubri ya Allah, neubri ya Rabbun, neubri poma lôn sehat anggota, até lôn gundah rusak lam jantong, jiôh ngon gampông ureuëng sikdua, neubri ya Rahmah Maha Qadirun, neubri poma lôn udeb seujahteura. Watée teuingat ie mata jitron, seudeh até lôn hanjeuet lôn rasa, uroe ngon malam gundah meulambong, sampoe lam jantong peudeh leupah na, hanjeuet lôn ingat óh teuka rihon, teudeh lôn tanggong seusak lam dada. Wahé poma gaséh até lôn, aneuëk na rihon keu droeneuh poma. Hanya keu doa tamohon amphon keu nibak Rabbun Azza wa Jalla. Neubri ya Allah Maha Qadirun, beuneupeuamphon segala desya. Neubri ya Allah keu ureuëng syiek lôn, neubri ya Rabbun sehat tieb masa, neubri ya Rahman beuneupeulindoe keu ureuëng syiek lôn hideh lam desa. Beumudah raseuki haleue bak Rabbon, neubri ya Rabbon, oh ya Rabbana. Hanya keuh doa aneuëk na peutron, moga poma lôn beurayeuk saba. Hanya keuh 'oh noe rampo meususon, meupat na sirong meuaséh dara. Akhé wassalam ka troh bak ujong. Wassalamualaikum, peunutôp haba. Ya, pih seudeh jih kan? Seudeh, seudeh. Nyoe seudeh-seudeh laju. Seudeh-seudeh laju. Nyoe tahu ke brat lom. Brat lom, ya, ya. Ya, ambil seudeh laju dia dah baca. Betul. Sekian dari Mukhlis Kopdar, Ateuk Pahlawan. Oh, di Ateuk Pahlawan. Ateuk Pahlawan. Mungkin malam nyoe na geukalon, nah. Na geudeungoe. Na geudeungoe. Syair nyang ka ulôn tuan baca.